Mo ti anvi donn mo pwin de vi sur la nouvel kart didantite. E normalman, mwa, mo fek marye e mo sipoze fer mo nouvo kart didantite pou sanz mo nom e tou. Me personelman, mo pa ti anvi fer la nouvel kart didantite parski mo pa ti feel ki mo anvi fer li depi toultan, me la mo oblize fer li. Premierman, mo pa ti anvi fer li parski mo pa anvi donn mo lanprint e mo bann done biometrik osi. Anmemtan, mo panse ke li pa pou fer enn nouvo kart, li ok, me zot ti bizin donn bann dimoun plis de swa pou kapav donn zot lopinion avan zot lans le sistem. E pa met enn lalwa ki nou pou oblize pey enn fine de 100 000 roupi kanmem, ou al dan prizon pou 5 an, zis parski nou pa anvi donn nou kart. Parski Moris kanmem, li enn pei demokratik, kot nou sipoze kapav voice out nou lopinion pou tou bann nouvo lalwa ki ena avan ki an viger. Me la, momem mo pa ti kone ki ena sa lalwa la, ki nou sipoze pey enn fine si nou pa fer nouvo kart. Alor, lefe ki mo pou oblize sanz mo kart, fer enn nouvo, ba, mo santi mwa sou enn presion vreman, parski normalman, zot pena okenn presion, bizin fer enn nouvo kart e tou. Me la, li pa vreman sa, parski mo santi mwa oblize fer li, parski mem mo pa anvi, mo oblize fer li pou mo kapav servi, fer tou mo bann trik, bann demars, et cetera, legal. E, be, mo trouv sa plis enn presion sikolozik e tou, parski mo pa santi mwa free dan enn pei kot li sipoze nou kapav viv libreman. Parski pe koz sekirite nasional, me antan ki sitwayin, mo pa santi mwa vreman an sekirite, an pansan ke tou bann done pou dan enn central database, kot ninport ki kapav ena, kapav hack le sistem e ena tou informasion. Mo panse ki tou dimoun ki dan bann sitiasion similer, ti bon si zot vinn de lavan, zot donn zot lopinion vreman pou montre kouma zot feel, zot sou presion dan enn pei demokratik kouma nou sipoze, free, e vreman dir zot lopinion pou ki kapav ena enn sanzman ki pa toultan tou nouvo lalwa ki pase, li oblize ki nou aksepte li. Zot bizin, kouma dir, vreman kapav vinn fight, vinn donn zot lide pou ki fer ena bann sanzman ki tou dimoun aksepte. There is no cheat for faith, and when for one reason or another we attempted to change these hard times, our own genetic identity became our only true ally to finally survive.